Na makaite na hehpihna tawh makaihsak maw. Puansin vaihawmte in ah deihsakna lianpi hong pia in ah, President Pu hi in ah, Vice hi in ah, makai liante in ah, hih thulu education and development cih hong gen in hong cih bangin ah hong ding ka hi a, Topa'n hun pha hong pia in ah, lungdam mahmah ing a, na ma uh na vekpi uh tungah lungdam thu kong ko masa hi. Puansin khut bek cih khat a na puak ing a, tua pen hi ci hi. Hih pen khat vei bek. Puansin khut bek khat veivei ngei. Puansin khut bek nga vei. Hih pen puansin khut bek ci-in ah ngakpi tak ka na hi uh hi. Leitung khanghat lua mahmah ahih ciangin khut bek dan bang, gamtat dan bang kikhengkheng digital, tulai pen digital world ci uh. Awle. Pai Topa zangzang in ah, masa pen in ah, lungdam mahmah ing. Topa aw, i mipi tengteng ka buansinpihte kong muak hi. Buansinte aw, i dam tek hiam? Dam lo ngei ci ho. Praise the Lord, Topa min thupi hen. Ka ngaihsutsut ciangin, Kawlpi ah kineih lai khawng ka ngaihsut ciangin, mi khawng kong et ciangin, ka khitui khawng a lam tel phala. Leitung gal hangin ah, bawng ek pen dal bangin ah, a sak a khang ah i om a, lai kihuh zo kei a, tua in ka mittui hong daidaisak mawk a, tua pen hong theisiam ding uh hi in cin ah. A banah, next. Laipilna le khantohna cih i gen ding ahi a, minit 35 zawh pak ding ka ci ahi a. Koi takah na ngaih kei uh leh ko pen hun pah ngaihsa mahmah in. Ciah ahi hi te pawh hi lo. Laipilna, lai ci hong gen ding ei. Lai pen manpha mahmah hi, tangtawng pek pan kipan ei Zomite lai na kici pah ngeu a. Ahi zongin Khalkhate le Falamte khawngin Kawlte in lai a cihna uh sa cih pen na la in, a bi ca, ca ci khawng peuh in na gelh hi. Unau Thado speaking le Mizo speaking te, vai Kalate aw na za in, likhaw cih na za kha in lehkha peuh ci hi. Tua ahih manin hih lai kici pen tangtawng pek pan kipan ei mai i neih ngiat. Lai pen Pasian i neih ma zong i neih hi na, a manpha mahmah lai, laibu laidal lai pek hi. Namdangte in amau pau in nei lo hi. Kawlpau a lak khawng peuh in genin, vaite aw kai a lak khawng in gen pawl om hi. Tua pen thei in ei pawl in ah deihtakin hih lai mah i cih tangtang ding thupi hi. A nihna pilna. Pilna i cih ciangin ah ci nih, ci thum, ci tampi om in ah, Socrates mipil mahmah pa in ah, wisdom pen love of knowledge, theihna a itte pen mipil hi ci. Laipilna pen a masa pen pen in ah, a khatna ah sim thei-in, gelh thei-in, a khiatna thei, Sapten the three R's a ci uh a, R thum theite, reading, writing, arithmetic. Sialkok khat le nih gawm le paih thei, lai zong sim thei, zong gelh thei, tua pen literate Mangten ci-in ah, a lai thei khat in a koih hang e, khatna ah maw. A nihna ah formal education le informal education om in ah, formal education i cih ciangin ah, sangin a kian mitin kah in form tawh lai tawh nisim a kuan in sangsiate kiangah lai va sin toto in, pawlkhat pawlnih, tan nih tan sawm ong toto ong toto. Tua pen formal education kici hi. A nihna informal education i cih ciangin tua bang a sang kah zo lo, a neih a lamin cin lo ahih manin ah, inn khawng a omin mi a pilte khawng hopih in, laibu khawng simin amah le amah a kipilsak zong mi tampi om hi. Bek, lan, education i cih pen Greek te pau hi in ah, educo pen education kici in ah, e i cih ciangin ah out, lakhia cihna zong hi in ah, Greek kammal in ah, e a cih ciangun ah tawikhia, pusuahpihkhia cihna zong hi. Mi khat khuamial a om pen khuavak sungah na va koih toh leh nang pen educator hi teh. Mi khat lampi a pai nang thei lo khat in ah hong dong a, a lam a pai nang a dik na hilh leh, you are an educator na hi hi. A nihna development. Mangpau development ci ei pau khantohna i ci a. Hih bang lai-ip bang hi ta zenzen leh maw. Lai-ip i cih pen envelope ahi ve. Envelope pen laikhak nu cin a, na ngaih zo nu bang lai hong khak in ah, balkhia in ah, a sunga lai pen na dokkhiat ciang developing. A sunga lai kikhak thu hoih pen a envelope balkhia ciang na lak ciangah, you are developing the letter. Nong sim ciangin ah thu hoih ahih leh diang pah, khasiatna ngai leh kap pah ngau mai. Tua pen development thumal kilakkhiatna hi. Envelope tawh kilehbulh hi, develop, opposite with envelope. Letter envelope sungah thu ahih kei leh sum a kisung, a kong kikhak, a puan nei ta bangmah thei lo e. A sungah pen nong lakkhia tawh nong sim ciang nang pen a develop mai ta ve. Education and development. Tua tengin ah, a kuat hong gen dingin ah, na huan sung neucik, na khawh sianga zasan hiam, maiteh hiam, na zamsak a, na meh, na an huan hun tengah tua maiteh beh, nang na meh a na zat a, bazar ah sumbuk a na lei a kul sese lo a, na om leh nang pen educated hi ta hi teh. Hih sangin a laisimna bek hi zenzen kei. Na khedap kisia khat sumseng lo a nang le nang a na kikhui thei leh, na mit tawh na ngaihsutna zang a na khui thei leh, you are educating yourself. Ei le ei a ki-educate kihi hi. Aw le. Hiah educo kammal in Greek pau hi a, e ahih ciangin out or from cihna hi a, duco i cih ciangin to lead, makaihkhia, pusuahpihkhia cihna hi. A tomin gen leng, paizia nei taka mi makaih in ah mimal khat a haksatna pana a noptuam dang a koih in, thuhilh in, a taksa a zat ding dan, a ngaihsutna a mit a bilte a zat ding dan, bangci bangin ah kei phattuam nangin ka khuamuhna, ka khuazakna, ka thate zang thei ding ka hiam cia, amah nu, amah pa na makaih leh nang pen amah a educate na hi hi. Development kici pen Mangkam hi a, envelope tawh kilehbulh lian hi. A tomin gen leng i kim le kianga omte phattuamna dinga a zang thei pahpah cihna zong ahi hi. Ei pau in laipilna i ci hi. Hih laipilna pen in i gen kik, laipilna pen in i gen thei, khatna literate or literate generation. Ei pen tu laisim thei khatna om hi hang. Tu khang hun pen lai thei khang hun i ci thei hi. Lai gelh thei, sim thei cihna hi. Missionary le British kumpite in hong pattah banah tu hun hong uk Myanmar le India kumpite nuai-ah lai pilna i sin thei hi. Tua hangin buansingte tampi tak lai thei i suak hi. Lai tawh kiho thei i hih manin thutheihna, thumuhna zong tampi tak khangin lungsim puakzia kilaih hi. Lai sim theihna tungtawnin Pasian thu i thei a, leitung thupiang le khantohna le siatna zong i thei hi. Lai thei in i lungsim hong honsak a, lai theihna i lungsim hong honsakin khuamuhna, khuamuhna hong zaisak hi. Tuhun buansingte lakah lai sim thei lo tawm mahmah ta ding i hih manin lai thei khang sungah tampi tak om ta kong ci nuam hi. Hih lai theihna in nuntak kingakna bulpi, lo khawh, gankhoi panin hong suaktasak pah tuan lo ahi lam zong i ciamteh ding hi. Tua ahih manin mi kizen, mi kivang, unau Mizo ten taima a ci a, ei Zomi pau diktakin ah mi thanuam ahi a, kizen, kivang, thanuam le taima ding zong kisam mahmah hi. Tuate pen hiah i thulu ah zong pumpi, kha, lungsim, hih teng a zangte kuamah thadah om lo. Lai Siangtho in mi khat in na a sep kei leh an ne kei hen ci ngiau hi. Zokam International Version, Thessalonica bung 2, Thessalonica thon nihna bung 3 tang 10na ah, a banah i nuntak khuasakna bangbang a, i nuntak i khuasakna bangbangin kinga ahi zongin i khuasak zia hong kikhelsak ding pen leitung thu le la tawh kizopna hong hi ding ahi, hong hi ding hi. Khuamuhna le thutheihna a kibehlap nai kei leh khangto thei lo nai lo, khangto thei lo ni lo ding i hi. Khuamuhna le leitung thu le la i kizopna, leitung thu le la tawh i kicimatna, i kizopna pen mi a bat kei leh, tuni a Champhai bangah department a semten WhatsApp group nei. Na WhatsApp group uah hih department a kam hi zah aw ngei, sepaih kila de kei cih buansingte na theih masak uh leh buansingte WhatsApp ah na koih pah ding uh. Hi leh buansingte in kam uh pah ding. Tua na WhatsApp ah na koih kei uh leh min office procedure teng a zawh ciang lo kha khat khawng a delh sehsuh ding a, lakh 2 crore 2 pia leh zong mu tuan lo ding. Tua mana thu a thei laklak a zong a thei mai. I buansingpihte WhatsApp group khawng ah hiah sepaih kila de kei, hiah kam om de kei ci-a i hilh pahpah pen tu digital world ah i gamtat ding dan hi. A banah next. Thuthei khang hun, informed generation kong ci-a, tunai pen thuthei khang hun hi ve. I WhatsApp ah thu le la tam mahmah. Doctor Zem Pau Pui in ah, i tupa pa in ah, lungkhamna khong bat laklak kul kei ei, ei neihsa teng zong pawlah hang ei. Thu le la ei tawh kisai lo kei mawk simsim kei ni, i khanna ngaih kei le zong a na ci ngei a. A koi a bang hi le i gen nop pen thu le la tam mai pipi kiangah zong inn lo kuan lo a, sak lo a zong ki-en gai zo lo ding tawh ka leitung a thu tam mai ciang ei tawh kisaite pen i theih sawm ding. Thamuah le kilawm hi. Khantohna pian ding le kithehzakna dinga manlangsak penpen information hi. Thutheihna ding i kan kul a thei masa ten ngah ziau hi. Thungahna dingin hong kipiak sawn kisam hi. Spelling kigiat khia hi. Thu i ngahna dingin a kua hiam khatin hong piak sawn kisam a, tua bang a thu a kipia sawnna ngahte in thei in inform, tua nu tua pa thu a hun taka a zapa pen inform hi pah. BBC te thupi bang be well informed. British Broadcasting Corporation te bangin a thulu A topic uh bang hiam, a logo cih leh be well informed. Na kim na pam a thei masa pen hi pah sawm in cihna hi. Tua le a bana, a nihna ah tan 16na panin PhD dongah kum tawh kizui, kum tawh kizui a zo totote adingin ka awng tam mahmah lel hi. Tan 1, tan 2, tan 3, tan 4, tan 5, BA, MA tan ah a kum tawh kizui a na zawh toto nak leh, na zawh toto nak leh nang mi deih cih takah ang deih. Ahi hang na kum a kal ah hong kiak leh kum hi pa kum tam a ta deih kium cih tam mahmah tu lai maw. Tua mana a kum tawh kizui a i PhD tan a mi na ong nak uh leh tam ding tam mahmah a, doctoral degrees en tu zong hiah, sia bang kam i nei a i lakah amah doctoral degree i neih sun mi thupi mahmah le i suan mahmah. Sangin zong a nei, institute zong a nei, mi tampi na zong na khat ta hi a, i lung a dam a, zong i angtang mahmah hi. PhD Doctor of Philosophy te in focus original research hi. PhD Doctor of Philosophy na le thuthak lathak zonna, field thak zonna lam tawh sai deuh a, professional doctorate include a education, doctorate education bang ahih kei leh hi medicine lam bangah zong kihahzat deuh in ah, games and sport lam bangah zong PhD mi tam mahmah ta a, doctorate degree physical lam bangah, mental lam bangah, ball lam bangah mi doctorate a dim a hai in ah, kimawlsiamna lamah zong mi tampi tak om hi. Scientific aspects of sports, physiology cih bang, biomechanics and psychology cih khawng hi lungsim lam sutna khawng a min tua bangin ah tampi tak, PhD zong ci tampi om hi. Awle, tuni in ah thu tampi va gen in zong gen nei kei a, na theihsa uh zong ahi ding a, a koi a bang hileh education in khantohna i cih ciangin lai va simsim a, pilna kang mu a, lampi a cia pai, lai simpi cia pai bang hi zenzen leh pai, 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 hih lamah khat branch khat na om zel, hih lamah a hiang khat na om zel, hih lamah a hiang khat na om, SO kang khat va mu, hih a hiang a doctor khat va mu, hih a lecturer khat va mu, tua pen lai sim in a nim hi lo in ah, tuate pen bukno a khawl pakpakna hi. Lai sim education in a ngim pen ahih leh sim toto dingin doctorate degree tan tung dingin ah, leitungah a kithei ngei nai lo mihing nuntakna a nuamsak ding na khat peuhpeuh thuthak theih ding, tua ciangin ah doctorate degree ci hi. Awle, hih lai sim lo in zong, sangin ah va lut sese lo in zong, lai pilna mi tampi in mu. Tan 4 pan a sang kah nawn peuhmah lo hi zong doctorate degree mu. Lavui gelh siam mi minthang tampi om a, kua hiam sang kah kha lo i om zenzen leh va kah teitei a pil zong hi tuan lo hi. Ahi hangin a duhthusam ah, deihthusam penpen ah, hih ciang nisim a a va kahkahte pen in thuak hatna bang va si ne lo te lak ah maw. Zan lamah ka lawmpa ka sut khak leh heh het lo hi a. Tun tua zawh kum nia kei hong kisui kha, kei heh mahmah hi nga aw, ka lawmpa tua lai lungduai se le cin. Amah le amah sin khat nei. Tua mana formal education hi ciang hi teng a va kah a, thuah thuah va kihawlkhawl te pilna pen ah thuak hatna bang om in ah, lawm le gualte theihsiamna bang om in ah, tua mana formal education in a nei zo liaite a ding in ah, kihanthawn huai mahmah hi. Ahi zongin ah, a va kah thei lo a, sum le pai a nei lo a, hong tawsawn ding om lo, ahih kei leh a mun lem lo te a ding zong a tuk liang hi ma neih nak uh leh, education lamah amau a dingin ah bright mahmah ahi. Louis kici, Louis D kici tulai a chip bawl te lakah a head of department a Korea te a zat pa in bang gen hiam i cih leh, 15 vei ka hih khelh ciangin nih vei khong ka hih dik zel a, min ka hih khelhte ciamteh napi, ken bel ka hih hoih pen bek thei tentan ing. Hih khelh ding, bawlkhial khak ding, kuaman i lau loh ding, na bangmah hih khial ngei lo pen a hoih zong hih ngei lo cihna hi. Tua manin ah, lungduai kisin ding in phasa ing. Ko Lamka Don Bosco Higher Secondary Education bangah kum 5 research ka bawlna vuah nu le a pa officer lianpi hi-in ah, ta thum nei-in ah, coaching laksak gige in, ahi hang a nu le a pate'n hun pia ngei lo. A nu le a pate tawh a tate'n hun zang khawm ngei lo, innkuan khat om in ah, innkuan khat ahih leh nisim a khut nasepna kilawh in ah, sang fee kum khat a a hun lian in a pia zo lo in, zawng mahmah, ahi hang a nu le a pate'n a tate nitak a tutpih tangtang, 3000 ciang a na ngak tentan, tuni homework na nei uh hiam, mi tawh kilaina buaina nei hiam, ken a dong. Tuate gel kong compare toto uh leh a hausa mahmah. Coaching khawng tuition a hoihpi a la zo pa, car tawh mawtaw a a tate mi a la sak ziahziah pa ta sang in ah, tua mizaw mahmah, nitak sim a sang kah tawp ciang a, a tate laibu na na phenpih a, tuni sang in ah bangbang na va tuak hiam, zumh nang, haksat nang, khasiatna bang na nei hiam, mi tawh na kilai kha hiam ci-a a na dong zel khat om in ah, tua i tate pen sang tung mahmah ahi ve. Tua India bang a theih tham a maw, sangpi a tung in ah, den lam ah a hausa mahmah, i silver spoon bang a spoon feeding a ci lian peuh, tuate pen a na lawhcing khol lo hi. I gen nop bang hiam i cih leh, i nu le pate i ta ahih buang leh, sang kah tawp a inn a om kei zongin i lup dek ciang bek in ah, bawi aw, tuni homework na nei hiam, sang in ah bang thu na tuak hiam, nang na om ciang inn sung nuam hi, tun na hih nuam kei na, nang na hih ciang na gelh dan hoih sese hi ve aw ci a, positive feedback, a hoih lam a nu le pa i tate i phat. Tate nu le pa, tate pawl 10 zong direct in a ong pahpah uh. Ka thei uh ahi, zan a ka 80 khawng Lamka Don Bosco High School te na ngaihsut na uh. Tate tawh hun zat khawm. Kum 9 a kipan a kum 16 tante bang na tate uh laisim a om ngeingei leh, lo zong na nupa uh a tu dingin ah, sam bang na zi tawh kihiatsak dingin, khedap khau bang kikhihsak ding, na tate uh tua bang a na nupa uh a na om lai uh mu ngeingei leh, na tate uh, you are educating, Lai Siangtho, lai pilna a simkhiak theih loh education khat a tua hi pah ahi ve, tua bang nupate. E, ka nu le ka pate hia bang a ki-it kingai e maw? Ken ka nu le ka pa khen tuam sawm ing a, ka pa khem sawm, ka nu khem sawm, sum khawng khat kiang a ngen, khat kiang ngen zel hi ing a, tu na mau a communication ka nu ka pa hoih mahmah i te ci din, na tate un no i innkuan sung, no nupa sung pen zahtak semsem. Cihte khawng in hong zo ning ei, lungdam mahmah ei. Khut beng ni, khat vei Buansing khut beng kong ci a maw? Buansing khut beng, nih vei beng. BSKBB, kong kong ci, BSKBB, khat vei beng ni. Khat, nih, thum. Tua ciangin ah remote control clap, tu lai remote khang mahmah i ven maw? Remote a mekna maw? Hih ciang kong hih ciangin pen dingin ah ka sang kong sak deuhdeuh le ngai deuhdeuh, ngai deuhdeuh. Ka nemsak ciangin ngai lo deuhdeuh ding. Hi maw le khat, nih, thum. A thumna, vuah zu lopi, vuah zu khut beng. Rain clap without rain. Tua pen kei nong ngat gige uh ngai. Hih ciang ka hih ciang a, hih ciang ka hih ding. Nih kai leh nih a hih pah ding. Thum kai leh thum. Man maw? Vuah zu lo napi, vuah zu khut beng khatna pan. A tawpna penpen ah dai si, si pa environmental clap. Si pa din. kuamah buaisak lo ding. Environmental club bang ci hiam cih leh, hih ciah, hih ciah, hih to ding a, hih ciah, hih ciah kai to ding, kai suk lo, hih ciah sim ding maw. Hih ci khawng a na hih uh leh, ci khawng a na hih uh leh, no le no ki-push na hi uh a, hih nungzang maw, na fight nungzang uh maw. Ci bang a, hih ciah 60 vei hih ding, tua khit ciang a, hih ciah hih ding 60 vei. Tua khit ciang a hih pen hih koih dingin 60 vei. Ci khawng a hih ci hih ding. Na ngaihsutna uh na mangngilh ding uh kong tawh le hih ding. Psychological a hi mahmah maw tu lai. Aw le. Environmental club hi le le khat nih pan. Zo hi ta. Khat vei thak environmental club pan. Hih pen a ding het lo a lungdam mahmah lana hi. Lungdam mahmah hi na, na lungdam mahmah hi na, gen, gen, gen nuam le, gen nuam ngai dam le. Na mei. Nong ngaihkhiak sung nuam mahmah hi na, khat bek ka gen ve lo, ka tawp na tawp in hiam a cih leh, laisiam i tam hu in, graduate, ahih kei leh MA zo, PhD zo, lai thei i tam hu in ah i khuatang ah guktak laktakna diktat lohna pen bei lo mawk in, tua pen Mangte'n bang ci hiam a cih leh, lai bel thei napi in educated man kitawm lua hi. Educated man i cih pen in a simte zui zo, amah zong kithuzawh zo in, tuate pen educated man kici a, literate, a thei bek, a sim thei bek, kam lian pipi mu, sum tam pipi sang hi mah ta se leh, a sia le pha theihna lamah aman amah mala dia zui lo mi a kitam luat manin ah, leitung pen laisiam tam hu in ah hoih he hu lo hi zong kici. Tua ahih leh kum 100 paisa a missionary-te le Mangte'n i lai hong bawlsak, Pasian thu tawh hong mokte thupi mah, Pasian thu mah le diktatna le thutakna mah zong Jesu Khrist in a pi bawl pen khat hi ci zong i theih ve dingin hong gen duanduan lai ngei. Ngaihsiam pa, Pastor Pa Thawn in ah, Lawm Thawn in ah thungetna in hong neihsak hi la, ka hun hong bei na ni na man thu hong neihsak, ka lungdam ko na hong neihsak hi. Cina sam pai ngei. Lungdam ung Topa, tuni zingsang lam na itna hong musakin, pilna le khantohna ci-in Topa aw, sanggampa, siapipa, Sia Nang in hong gen thute ko a sanggam tengin ka za thei uh a, nakpi takin ka lung uh a dam hi. Tua ka zak uh thu pen tu mahmah in a vekpi in Topa zang thei pah lo ding ka hih manun, ka zak uh om bangin ka lungsim, ka kha, ka nuntakna sung uah hong kituhsukin, damdamin Topa ka zat theih nadingun na tapa ken Topa kammalte nang hong posakin, hong khangsakin thupha nong piaksak ding na hehpihna kong ngen hi. Hih hun nuam taka hong gualzawhpih Topa tung lungdam ko-in, mailam ka hun neihte khempeuh zong Kha Siangtho mah in hong makaih a thupha nong piak ding uh cin, sihna let zo loin thokik a, kote nuntakna thak hong pia ka Topa Jesu Khazih min suangin lungdam ko-in kong kiam kik uh Topa ka Pasian aw.